Perkenalkan, nama saya Nurmaya dari kampus Poltekkes Kemenkes Makassar. Di sini saya akan melakukan teknik napas dalam dan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Adapun alat yang digunakan yaitu handuk kecil, perlak, handscoon, kemudian pot sputum. Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Waalaikumsalam, pagi Sister. Apa kabar ini dengan Ibu Ulfa? Ya, Di sini Bu, saya akan melakukan teknik napas dalam dan batuk efektif kepada Ibu. Apakah Ibu bersedia? ya silakan Sister. Baiklah Bu, saya siapkan alatnya dulu. Apakah Ibu bisa duduk? Bisa Sister. Baiklah Bu, saya akan mengajarkan bagaimana cara teknik napas dalam. Yang pertama itu tarik nafas, keluarkan dari mulut. Kemudian yang kedua, tarik nafas, keluarkan dari mulut. Yang ketiga itu Ibu tarik nafas, kemudian batukan. Tujuannya di sini itu Ibu supaya sekret Ibu bisa keluar. Ya. Baiklah Bu, saya pasang handuknya dulu. Bu, kita mulai ya. Pertama, tarik nafas Bu, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi Bu, keluarkan lewat mulut. Kemudian tarik nafas, batukan Bu. Bu, saya lepas dulu handuknya. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Baik Sister. Baiklah Bu, saya permisi dulu ke ruang nurse station. Kalau Ibu butuh bantuan, silakan hubungi saya. Atau Ibu bisa menyuruh keluarga Ibu datang ke ruangan saya. Ya, Terima kasih waktunya. ya Sister. Assalamualaikum. Salam.